Hallelujah. uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Ndiyabulisa bazalwane, sihlala phansi. Ndihlonipha nje ke umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Mama, komama bonke, kotata, kubazalwane, nakubantwana. Ngele Nkosi igama. Haleluya. Amen. Hallelujah. Khona abanye namhlanje bazalwane bebeyolahla umzimba omdala. Haleluya. Bekumele basiyabajabulela. Haleluya. Bekumele basiyabavuyela. Amen. Ngoba bangenile ngokupheleleyo. Haleluya. Bangene ngokupheleleyo. Haleluya. Amen. Bangene ngokupheleleyo bazalwane. Siyayazi babanye basuka ezithotini. Sikhona mosilana kuthiwa leyo nansento utshwino. Kwabatshwini abakhe batshwinwa. Abanye baphehlelelwa. Hallelujah. So now bangene elubhaptizweni. Hallelujah. Abazalwane benze isivumelwano. Hallelujah. Ngoba awuyihambi le ndlela ungasenzanga isivumelwano. Hallelujah. Khona ingoma ke ehlatshelela kudala esithi ndasenza ngokwami isivumelwano. Hallelujah. Niyazi lo ngoma bazalwane? Niyazi lo ngoma? Hallelujah. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Senza ngokwami. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Ndasenza isivumelwano. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Asiwensole bazalwane. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Abesiphakame sikhithe nje. Isivumelwano. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Wabizasho bani? Ngalilanga ndasenza ngokwami isivumelwano. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Isivumelwano. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Shezandla. Hayibo. Nalamalanga ndasenza ngokwami isivumelwano. Kandidetwa tamkela uJesu. Ndasenza ngokwami isivumelwano. Ndasenza isivumelwano.
isivumelwano ndasenza ngoba isivumelwano akasisho nje isivumelwano ndasenza ngoba isivumelwano olala malanga asenza ngoba isivumelwano ndasenza ngoba isivumelwano elinye lalamalanga ndasenza ngoba isivumelwano ndasenza isivumelwano ndasenza ngoba isivumelwano tandithethwa tamkela uJesu mina ndasenza ngoba isivumelwano tandithethwa tamkela uJesu mina ndasenza ngoba isivumelwano elinye lalamalanga saphakamisa izandla bazalwane samamukela elinye lalamalanga ndasenza ngoba isivumelwano andiniva ndasenza ngoba isivumelwano ndasenza ngoba isivumelwano ndasenza ngoba isivumelwano isivumelwano tandithethwa taphakamisa izandla ndasenza ngoba isivumelwano tandithethwa taphakamisa izandla ndasenza ngoba isivumelwano ndasenza ngoba isivumelwano Hallelujah! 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 uJesu Kristu inkosi! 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 Singahlala phansi ke bazalwane. Sibuliseleke kubazalwane bonke. Sibuliseleke nakuwe Mgebe ungaxholi. Ungangxoli Mgebe. Siyakwazi ukungxola wena. Hallelujah. Umzalwane lowana bazalwane. Kumane sithi vunje ngelo xesha. Amen. Uyathanda ukungxola. Ufuna kushumayele yena. Amen. Siyabonga bazalwane. Ndithe xa ndijonga ezuba sisoloko sasiqalile ukubhaptiza. Hallelujah. Amen. Ekubhaptizeni kwethu samkelisa abazalwane isipho sikamoya oyingcwele because itsho phaa kwincwadi yezenzo chapter 2 verse 38 uthi xa ithetha nabo uthi bhaptizwani. Amen. Uthi bhaptizwani namkeliswe isipho sikamoya oyingcwele. Hallelujah. So kuyabonakala bazalwane masiye phaa kwincwadi yezenzo chapter 19 sithetha yonke into siyithethela phezu kwayo. I-book of Acts chapter 19 sizocela uTata Mashiyane asisikelelele ilizwi. Ngicela siphakame sonke ke bazalwane asisikelelele uTata Mashiyane. Acts chapter 19 verse 1. Book of Acts chapter 19 verse 1. Ncwadi yezenzo chapter 19 verse yokuqala.
Amen. Siyafunda ke bazalwane, chapter 19 verse 1. Khona nofunda isiXhosa nesilungu. Yes, from verse 1. Wathi xa uApolo aseKorinte uPawulos ewatyhutyhile amacala asentla weza eEfeso wafumana abafundi bathile wathi kubo umoya oyingcwele namamkelana nakholwa nje. Bathi ke bona kuye asizange sive nokuva ukuba kukho umoya oyingcwele. Wathi kubo nalibhaptizelwe enini na phofu? Bathi ke bona elubhaptizweni lukaYohane. Wathi ke uPawulos uYohane okunene wabhaptiza ubhaptizo lwenguquko esithi ebantwini mabakholwe kulowo uzayo emva kwakhe, oko ukuthi ke uKristu Yesu. Bevile ke babhaptizelwa egameni lenkosi uYesu. Uthe uPawulos akubeka izandla phezu kwabo, wehla umoya oyingcwele phezu kwabo, baye bethetha ngeelwimi neprofeti. Aye ke amadoda lawo ewonke engathi 12. Amen. Khona nesilungu. Acts chapter 19, verse 1. And it happened while Apollo was at Corinth, Paul passed through in the inland country and came to Ephesus. Then there he found some disciples, and he said to them, "Did you receive the Holy Spirit when you believed?" And they said, "No, we have not even heard that there is a Holy Spirit." Verse 3. And he said, Into what then were you baptized? Then they said, Into what then were you baptized? They said, Into John baptism. Verse 4. And Paul said, John baptized with the baptism of repentance, telling the people to believe in the one who was to come after him, that is Jesus. 5. On hearing this, they were baptized in the name of the Lord Jesus. And when Paul had laid his hands on them, the Holy Spirit came on them, and they began speaking in tongues and prophesying. Verse 7. There were about 12 men in all, and he entered the synagogue and for 3 months spoke boldly, reasoning and persuading them about the kingdom of God. 9. But when some become stubborn and continued in unbelief, speaking evil of the way before the congregation, he withdrew from them and took the disciples with him, reasoning daily in the hall of Tyrannus. This continued. Simanje isilungu. Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane. Mama ngafuna uyekha uyaflowa. Hallelujah. Uyaflowa. Nkosi yami, siyabonga bazalwane. Glory to Jesus. Bazalwane, sicaciselwa kabanzi apha ukuba kwakukhona umuntu ekuthiwa nguJohn. uJohn, he was preparing the way for Jesus. Hallelujah. Amen. And eli xesha ucaciswe ngaye uJohn, kwakuthiwe uzopave indlela because ukhona ozayo. Hallelujah. Amen. And uJohn was so humble up to the level yokuba noba bebecinga bamnika isikhundla soba unguye lo ozayo, but he still remained in his position athi ukhona ozayo. Siyavana bazalwane. Amen. Because uJohn usebenze kakhulu. Amen.
kangangokuba ilizwe indawo le uJohn wayehlala kuyo babesuka abantu ekuhlaleni because yena wayengumuntu ohlala endle. Hallelujah. Lithi iBhayibhile wayenxiba amafele eKhameli. Hallelujah. And wayesitya iziqhamo zasendle. Hallelujah. Nothi ezi zangoku zitofiweyo mamsasiyazazi yazohlula athi ezi zitofiwe azikho right. Hallelujah. uJohn wayesitya zona. But umnqa okokuba abantu ababefuna impilo babesuka apho uJohn babesuka ezindaweni zabo apha eJerusalem ahambe baye kuJohn endle. Hallelujah. Ngenxa yokusetshenziswa kwakhe nguThixo, because wayemsebenzisela okokuba apave indlela ngoba esithi uYesu yeza. Hallelujah. Uthi kathetha nabo ke uthi lo uzayo andivumelekanga noba ndingachukumisa imitya yeembadada zakhe. Hallelujah. Uthi ke apha lo mbhali yena uJohn wayebaxelela okokuba njengoba mna ndinibhaptiza, uJohn ngulo wabhaptiza uYesu. Hallelujah. Uthi xa efika uYesu kuye esithi ndibhaptize, ngenxa ye-understanding kaJohn uba uYesu ngubani, uthi uJohn andizukwazi ukubhaptiza because I know uba wena ungumesiya. Uthi uYesu kuye, I need oba ndenze iprocedure kaThixo. Uba John awundibhaptizanga ayizufulfileka le nto endize ngayo. Hallelujah. Wathi sakumbhaptiza immediately lithi iBhayibhile kwehla umoya ezulwini unjengehobe. Kwathetha izwi eliphuma kuwo lo moya lithi lo ngunyana wam oyintanda, mveni yena. Hallelujah. Amen. So apha ke ngoku kule ndawo ngu-Apollo noPaul bakwindawo yase-Efese bancokolela aba bazalwane malunga nobhaptizo, but bayadlula elubhaptizweni baye kwindima kamoya oyingcwele. Uthe mos phaa uPetru Peter ekuqaleni wathi bhaptizwani egameni likaYesu Kristu. Hallelujah. Amaxesha amaninzi eli xesha umoya oyingcwele ubungekahli bekubhaptizwa abanye bebhaptiza emagameni amathathu. Hallelujah. Abanye bebhaptiza emagameni asixhenxe. Hallelujah. Abanye bathi xa bekubhaptiza bakufake kasixhenxe. Yebo, zishiyeka nyani ke phaa izona. So zingashiyeki. Fakwa kayi-7 phinde uphakanyiswe, phinde ufakwe kayi-7 phinde uphakanyiswe. Inoba zashiyeka nyani phaa. Hallelujah. Abanye ke bazalwane bakufake kathathu. Into efuna ukuyicacisa okokuqala okokuba xa kuthethwa ngeTrinity ayohlukaniswa. Hallelujah. Akukho nto irongo xa kuthiwa babhaptizwa emagameni amathathu. But what is wrong ukubafaka emagameni amathathu. Hallelujah. Masiyithethe le nto bazalwane, because iTrinity nguThixo, nguyise, ngunyana, ngumoya oyingcwele, ngumntu omnye. So awukwazi ukuthi ngoku ndizamnikela kwinyana
uphinde umbuyise uyothatha amandla, uphinde uyomnikela kuyise. Ngumuntu omnye. Xa kuthethwa ngeTrinity kuthethwa ngoThixo ekuyise, ekunyana, ekumoya oyingcwele. Hallelujah. Uzama ke ngoku uPetros ucacisa loo nto apha, uthi kwaba bazalwane, guqukani ukwenzela uba nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Uthi ngoba umoya oyingcwele ngoku sehlile and uYesu senyukile. Hallelujah. Kukhona bazalwane into ekuthiwa after uYesu ebethelelwe emnqamlezweni, wafa, wangcwatywa, wavuka, there is a period of 40 days ekuthiwa yi-ascension, because kuthiwa he was ascended. Hallelujah. Then after the ascension, then wehla umoya oyingcwele, because akehlanga umoya oyingcwele uYesu ekhona. Siyavana bazalwane? Basiyakhumbula kuJohn chapter 14 uthi ndiyahamba ndiyokunilungiselela indawo. Uthi kodwa andinishiyi nodwa, ndiyakunixelela kuBawo andinike omnye umthetheleli ongubani. Hallelujah. So uthi uYesu xa ndingekafiki phaa akazukwazi ukunithumelela umoya oyingcwele ndisekhona. Funeke kuqala kunyuke yena, athi xa selenyukile wahlala ngasekunene kukaKristu, izulu limonge uYesu. Wawongwa kanjani uYesu? Kwajongwa emhlabeni okokuba yintoni anganikwa yona ngoba sesebenzile emhlabeni. Then uThixo wathi kuye, igama lakho liyaba ngaphezu kwamagama onke, zonke iilwimi ziyawukhothama kuwe, ziyakutsho iilwimi zonke zithi uYesu Kristu uyinkosi. Wandula umoya oyingcwele wehla. That's why xa ehlile umoya oyingcwele ekwazi uPetros ukuba nayo ingqondo yokuthi mababhaptizelwe aba bantu egameni, ngoba igama seliphakanyisiwe ezulwini, nathi nakufika lahlala ngasekunene kukaKristu laphakanyiswa. Kwathiwa every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Wehla umoya oyingcwele wafikela kubo behleli bekulapha room, wafika umoya oyingcwele. Lithi iBhayibhile bathetha ngalwimi zimbi. Bathetha ngalwimi zimbi. Hallelujah. I-tongues isikhona bazalwane, izilwimi zikhona. Hallelujah. Izilwimi ayingoSathane zikhona. Hallelujah. Xa nothi ezifundwayo awuhambi uye kwiklasi uyofunda izilwimi. Hallelujah. So zikhona. Glory to Jesus. Amen. I-concern yam ke apha kule verse yile yaba bazalwane basindisiweyo, bathi xa bephendula, xa bebuzwa oba namamkelana umoya oyingcwele, niyamazi nomoya oyingcwele, i-answer yabo ithi zange safa nova. Hallelujah. Amen. So ndithi xa ndijonga ndiqonde okokuba babhaptiziwe abantu but abamkeliswanga isipho somoya oyingcwele. That's why i-miracles emabandleni zancipha, because after the process of baptism kumele okokuba bamkeliswe isipho somoya oyingcwele, because ithi uPaul wababeka izandla. Hallelujah. Izithi bazalwane aba bashumayelayo basibekwa nabona izandla. Izithi aba bashumayelayo babhaptizwa nabona.
Why miracles zingasekho endlini kaThixo kanti aba bantu bakhokheleyo bayazana nomoya oyingcwele, bayazana namandla kamoya oyingcwele, babekwa izandla bahlangana namandla kamoya oyingcwele, bamkeliswa isipho sikamoya oyingcwele. Then it raises a question. Kukhona abasindisiweyo basindiswa through revelation. Iquestion ethi bayana emanzini amaninzi bayongena babhaptizwe. Then if baya bahlangana nomoya oyingcwele, then if bahlangana nomoya oyingcwele, kudingeka ibandla libuye lihlale phansi liyothandaza kuye lithi moya oyingcwele restore us. Hallelujah. Because bazalwane akusekho imimangaliso phakathi kwebandla likaThixo. Why ingasekho imimangaliso phakathi kwebandla likaThixo? Because there is no Holy Spirit. Ngiyamazi umoya oyingcwele, namamkelani umoya oyingcwele, bathi azange sive lova lobuhlungu bazalwane, bathi azange sive nokufa. Hallelujah. Zange sive nokufa. Abathi ababantu abathi asimamkelanga, bathi zange sive nokufa, which means zange ba-introducwe kumoya oyingcwele. Bazalwane, kukhona umoya oyingcwele ongenayo emntwini xa ethe wasindiswa. Hallelujah. Yile nto singabazalwane kumele sisindiswe, siguquke, samkelise isipho sikamoya oyingcwele, sihambe ngokwendlela uKristu afuna sihambe ngayo. Hallelujah. Sakwamkela umoya oyingcwele uhlale kuthi. Ithi iBhayibhile ngoku umoya oyingcwele awusahlali kwi-object kodwa uhlala kuwe, ngoba umzimba wakho uyitempile lokuhlala umoya oyingcwele. Uthi Paul ethetha nabazalwane uthi ngoku umoya oyingcwele uzawuhlala kuni, nina niyitempile yokuhlala umoya oyingcwele. So phathani kakuhle itempile ngoba kukho into engaphakathi egama layo engumoya oyingcwele. Kukho uThixo ongaphakathi kuwe engene ngomoya. Kumele itempile yakho uyigcine kakuhle. Hallelujah. Abanye babhaptizwa bamamkela umoya oyingcwele, bamkeliswa isipho sikamoya oyingcwele, baphinda babuyele esonweni. That's why umoya oyingcwele ngekho. Because umoya oyingcwele akahlali endaweni enesono. Bakhona abazalwane besidemonstrate kusasa sichaza ngendima yokubhaptizwa. Kukho abanye ababhaptizwe, xa ubhaptiziwe kuthiwa ususwe elidakeni. Hallelujah. Wahamba wayongena emanzini walahla umzimba omdala. So xa uphinda ubuyela kwela daka, eyona ngxaki ubuyela edakeni. Hallelujah. Ngoba xa uthe wasindiswa uguquke wamkeliswa isipho sikamoya oyingcwele, umoya oyingcwele abe ngaphakathi kuwe ancokole nawe, ngoba umoya oyingcwele uzawuncokola nawe. Hallelujah. Uzawuthetha nawe. And funeka sohlule into enye yoba akazuthetha umoya oyingcwele ngendlela athetha ngayo kuwe. Hallelujah. Kukho abasamlindileyo nangoku oba makathethe athi noko ndasindiswa, zange umoya oyingcwele wathetha nam, kodwa umoya oyingcwele kudala ethetha naye qha akeva. Hallelujah. Ngoba ufuna xa uthetha umoya oyingcwele kube ngathi kuthetha amawa, kube ngathi kuyaduduma. Kanti umoya oyingcwele uyakwazi ukuthi uze sebhayibhileni uyifunde iBhayibhile, uthi uqala ukuyifunda iBhayibhile athethe nawe umoya oyingcwele ngezwi. Hallelujah. Umoya oyingcwele uyakwazi nothetha nawe ngabantwana abazidlalelayo odlula kubo. Hallelujah. Uyakwazi umoya oyingcwele athethe nangabantu abazincokolelayo, but njengoba bezincokolela ubone uba le nto umoya oyingcwele ufuna uyivisa wena because ubustruglisha nayo endlini.
zindlela umoya oyingcwele athetha ngazo, is not the audible voice kuphela athetha ngayo. Hallelujah. But singabantu silindela the audible voice yoba makathethe kuthi simve. Usazawuthetha kuwe ngeBhayibhile, usazawuthetha kuwe nange-TV. Uthi ubukela into ubone kuthethwa kuphendulwa lento ubuyibuza. Hallelujah. Athetha umoya oyingcwele eteksini, bancokola abantu into ubusakhisha ngayo endlini, bayithetha exactly ngale ndlela funeka uyive ngayo umoya oyingcwele othetha kuwe. Masibuyeleni bazalwane ekuhlonipheni umoya oyingcwele ukuze ibandla libuyele endaweni yalo yokuma. Xa engekho umoya oyingcwele, noba singaqhweshuza, singathandaza, sithethe ngezilwimi, sishumayele, abantu sithi bayasindiswa, but akukho apho sibasakhona, because ufuneka kube nomoya oyingcwele ongaphakathi kum othi xa ndishumayela umthinte namntu, umbonise indlela. We have the Holy Spirit. Hallelujah. Lithi iBhayibhile wathi esamncokola nabo uPaul noApolo abazalwane xa besithi abawazi umoya oyingcwele, bathi uthi babhaptizwa, uthi bangene etempileni, bakukhona beyobafundisa ngezinto zobukumkani. Hallelujah. Kukho abasindisiweyo bazalwane, basindiswa bayeshumayela bengafundiswanga ngobukumkani. Kukho abasindisiweyo basindiswa bayahlabelela bengekahlaliswa phansi etempileni, bafundiswa izinto zobukumkani. Lithi wahlala nabo for 3 months ebaxelela ngezinto zobukumkani, esithi kubo ayenziwa le, iyenziwa le, ayenziwa le, iyenziwa le. But today sinabazalwane abazayo bezochaza izinto ezingafunwayo nguThixo, bengezi nazo ezifunwa nguThixo. What kind of Holy Spirit we have? Umoya oyingcwele tongena ngametempileni abafundisa inyanga zantathu. Uthi why bafundisa inyanga ezintathu? Because apha kubo kwakukho abalikhuni, abazi abantu abalikhuni abaqinileyo. Hallelujah. So xa unomoya oyingcwele, isiqhamo sawo patience. Hallelujah. You need to be patient. Xa unomoya oyingcwele. Why uzawuba patient? Because le journey uyihambayo inabantu abalikhuni. Hallelujah. Jonga inabantu abalikhuni. Akufuneki ke umuntu ozawuthi bendithethe le nto kunizona nangoku ndisathetha le nto, yho hayi niqinile. Ngoba eqinile ithi andiqinanga nini. Hallelujah. Ubakhuthazele ukuba mabayibone le nto isenzeka kubo, ngoba uSathana uye aintroduce kubo into yoba noba aba bangade basindiswe, but wena sozufike kule level yabo. Hallelujah. Wenzani uSathana? Uyawucima umoya oyingcwele kuwo. Bathi abazalwane zange sive nova. Amen. So iyasephoxa ke loo nto bazalwane ukubana ngaba noba izandla asihlali sizibeka, kodwa xa eseletyhilile umoya oyingcwele uba masizibeke izandla phezu kwabazalwane, ngoba kusenokwenzeka abanye babhaptizwa kakuhle, but abazange basamkeliswe isipho sikamoya oyingcwele. Hallelujah. Zange babekwe zandla, ngoba ubeko lwezandla lwenza okokuba izibabalo zigqabhuke. Hallelujah. Zithi ke izibabalo xa zigqabhukile kuphume abazalwane, kuphume abefundisi, kuphume abalungiseleli, kuphume abavangeli. Why ebandleni zingazuphuma
ezizibabalo kodwa zikhona. Ingxaki umoya oyingcwele asimnikanga wathatha ithuba, okanye umoya oyingcwele asimnikanga wasebenza phakathi ebandleni. Hallelujah. So ibandla khange limnike umoya oyingcwele okubana ngaba athathe indawo. Bakhona abalungiselela bakulo. Hallelujah. Bakhona abavangeli. Hallelujah. Bakhona befundisi, but abazukwazi bakho aba bantu xa bengakhange babekwe izandla emveni kokubhaptizo ukwenzela uba kugqabhuke ezi zibabalo. Hallelujah. Ndandithe xa ndithetha abazalwane, ndathi sonke we are called, but with different purpose. Ikhona into uThixo akubekele yona apha. Noba ingakanani kodwa ikhona into uThixo akubizele yona. Noba ubizele usula izitulo kodwa ubekhe wathembeka kuyo, uThixo akuthembe. Abone uThixo okokuba le task bendimnike yona uye wathembeka kuyo, avule elinye ithuba uThixo. Iproblem kufuna uqala phezulu. Hallelujah. Ukuze ubone uba wena uThixo kubizile funeka akubone ngozoshumayela uzobe epulpithi. No. Naleyo yoba ufike ulungiselele ubeke izitulo ngendlela yazo uzesule yenye yekholini. Hallelujah. Ukline kule ndawo wenze zonke ezi zinto, andule umoya oyingcwele abone okokuba lo mntu uconsistent kwinto ayenzayo, ndingamthemba ngenye. Hallelujah. Athi sakubona uthembekile, hey ndiyambona manje umzalwane uconsistent ekuvangeleni, uyamphilela uKristu. Nasekuvangeleni after evangele kukhona izinto, imiqathango uyayenza, then uThixo akuthembe ngemiphefumlo. But we need the Holy Spirit. Hallelujah. Sidinga umoya oyingcwele bazalwane. Xa sithetha ngomoya oyingcwele sithetha ngoThixo umoya oyingcwele, not into. Hallelujah. Umoya oyingcwele nguThixo. Hallelujah. Asithethi ngento xa sithetha ngomoya oyingcwele, sithetha ngoThixo. Amen. In the olden days, lithi iBhayibhile xa ufunda ekuqaleni kwincwadi yeGenesis lithi emhlabeni kwakusenkangala. The earth was void and formless. Kodwa ithi umoya kaThixo wafukama. Hallelujah. So umoya oyingcwele awufikanga kwiNew Testament, wawukhona. Ithi umoya kaThixo wafukama. Siyavana bazalwane? Oh Moses, elixesha bevula ulwandle olubomvu, umoya oyingcwele wawuhlele endukwini. Hallelujah. Ngoba umoya oyingcwele dala wawuhlala kwi-object kwi-Old Testament, but kwi-New Testament saba ngumzimba umoya oyingcwele ohlala kuthi. Hallelujah. Moses walatha elwandle lavuleka ulwandle because umoya oyingcwele wawuhlele entongeni. Uba kwangalahleka intonga kaMoses kwangabanzima oba ngabaqhubeke phambili. Why umoya oyingcwele angahlali phezu koMoses engakabeleli ixesha? Hallelujah. OSamson babebulala amaFilisti, bebulala abantu besenza izinto, but wayethatha umhlathi. Umhlathi wena xa ungawuthatha ungayenzi into, but xa uphethwe nguye angqinelwe lizulu because the Holy Spirit is in him. Kwenzeka imimangaliso. Hallelujah. So uThixo emveni kokuba ebethelelwe uYesu emnqamlezweni, lithi iBhayibhile lahlazuka ikhuselo, lahlazukela oba sikwazi ukuziyela kuye. Then umoya oyingcwele
wahlala kuthi. Sinomoya oyingcwele. Hallelujah. Sinomoya oyingcwele bazalwane. So njengoba sinomoya oyingcwele siyadinga okubana ngaba abo bafila that when ndabhaptizwa but I don't remember ndisamkeliswa isipho sikamoya oyingcwele. I don't remember dibekwa izandla kuqhaqhwa isibabalo eziphezu kwempilo yami because wonke umuntu unaso isibabalo. Hallelujah. Wonke umuntu unaso isibabalo bazalwane. But ukuze siphuhle isibabalo sakho siyophuhliswa ngumoya oyingcwele ongaphakathi kuwe. Uzamana ukuvusa athi kuyathandazwa ngoku. Uzamana uthi uhleli akuncokolele athi iyafunda iBhayibheli. Hallelujah. Amane ekugayitha umoya oyingcwele athi nawe uthandaza ngawe too much kuya intercede for abanye abantu. Hallelujah. Athi lento ungayenzi bengawe thandazela nabanye abantu usuke uyothandazela abanye abantu uyongena kwi-fasting athi kuyafastwa. Hallelujah. Athi kuwe usofastela wena ba ube nemali ube nezipho ezinkulu athi no suka kuwe fastela abanye abantu ukuze nabo baphumelele bomini. Can you intercede? Moya oyingcwele singahambi ngaphandle kwawo. Hallelujah. Cela ke bazalwane umuntu othi ndiyasidinga nje isandla namhlanje. Ndiyasidinga isandla. Andisaphuphi nophupha. Ndiyava nje nabantu bemane besithi enkonzweni wehla umoya oyingcwele. Andiboni naloo nto. Hallelujah. Ngoba umoya oyingcwele sube ngehlanga sube emanifesta. Into eyehlayo into ibingekho. Siyavana bazalwane. Xa kuthiwa wehlile sube bengekho then wehlile. Kwincwadi yezenzo wehla ngoba ebengekho. But kuthi xa sesinaye akehli kodwa uyaziveza. Hallelujah. So kuyehluka ke bazalwane ukuziveza kwakhe nokuba khona kwakhe. Ngoba ubukho bakhe ayikho kuziveza kwakhe. Ngoba uyakwazi uba khona engazivezanga. Hayi bazalwane. Siyavana kodwa? Akuthi size sibone uba ebekhona siveze. Kodwa siyamazi xa sihlangene ukhona. Xa ethe wasiveza subilelo xesha aziveze ngalo thina sibe simazi uba ukhona. Econfirm into ukuthi ngaphakathi. Hallelujah. So ke abanye namhlanje bebeyobhaptizwa beyolahla umzimba omdala babekwe izandla. Nawe unganalo elothuba lokuba uzibekwe izandla. Uba wabhaptizwa. Hallelujah. Uba awuzange ubhaptizwe uyadinga uba ubhaptizwe. Kodwa qala udinga ufundiswa. Hallelujah. That's why sinabantu abaninzi abaye bawa elusindisweni because bacinge okokuba after ebhaptiziwe kuzakwenzeka imiracle zonke izinto zisuke. Baptism is not a miracle. Hallelujah. Zizawuza izinto ezi bezisiza before usindiswe na before ubhaptizwe. But now run. Wenza njani? Baleka. Hallelujah. Kuyabalekwa bazalwane. Kuyabalekwa. Ukhona omnye naye othi ndiyadinga ukusibekwa eso sandla ukwenzela uba nento zam ziqaqeke, amaphupha abuye, impilo yam yokuthandaza ibuye, impilo yam yokufunda iBhayibhile ibuye, impilo yam yokufakaza ngoKristu ibuye. Zonke izinto zam zibuye ngoba uSathana uyabiba izinto zobukumkani. Namhlanje
sizogalela bazalwane. Thoba bekhona abayebhaptizwa nje namhlanje sizogalela bazalwane. Size ku-filling station yezulu apho khona sizogalela ipetrol kamoya. Sizogalela namhlanje. Sizogalela nawe uyafuna ugalelwa. Ungahambi le ndlela ngaphandle komoya oyingcwele.